Ansiedat òf miedu ta un di e sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi fuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta traha hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu algu malu por pasa bo ser kerí. Otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal. Mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentu aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di ansiedat i nan a tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe hopi importante no keda buska informashonnan ku bai nutri bo miedu. Keda buska riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda avansa i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta papia tur riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Salú promé pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda. Salud, Michelle Jourdain y mi ta e lifestyle coach y trainer di My Health My Responsibility, Mi Responsabilidad. Awe mi ta mustra bosan kuater ehersisio ku bosan por hasa riba un sistema funshonal di training. E sistema ki ta yuda bo den bo postura ku bo ta hasi durante bo dia tambe. Ban mi demustra bosan esaki. E ta mountain climbers. Bo ta pone bo man abou, strek bo sera den bo buikspier pa bo tin stabilidat. Bo ta bai kuminsá manda bo rudia. Bon, anto keda rosea dip den nishi, supla fofi. E next exercise nos ta heme elbow to knee. Lomba. Bo ta bai sòru pa bo onderrug keda hala bo barika den tene bou di spanning. Bo ta bai bai bin ku bo elleboog ku bo man ariba strek bek. E meta ta bo lomba mester keda primi abou anto focus riba bo barika. Bai bin bek. E siguiente ehersisio. Nos ta heme finger. Bo ta bai riba bo man atrobe den posishon di plank. Bo ta bai hisa bo heup ariba, mishi ku bo tenchi, pone man bek bin dilanti. Bo no tin purá. Kontrolá e beweging semper ku bo barika i bo mannan. Bon, haro sea den su plafó, haro sea bin bek. E lastu ehersisio nos. Bo ta bai den e posishon di plank atrobe. Bo ta bai bai ku bo heup patras. Dilanti. Bon. Rosea den, bin patras riba ni, super reuze for for boka. Yes? Awor ehersisio nan tur tres otro den un set, tambe ta bai pone un timer pa nos hasi. Kada un ehersisio ta bai dura ongeveer 30 sekonde. Ampe, nos ta kuminsá ku mountain climbers, para bon, tene bo onderbuik aden, sera den bo buikspier, spier ta semper bou di tenshon, tene bo lomba stret, asina ke preshon ta bai den bo lomba. Keda rosea dip na ni, supla reuze for fe boka. Importante pa bo keda hala su. Exercise. Elbow to knee. One, two. Supla for ariba. Arrosea den. Ok, nos ta bai next exercise. Finger to toe. Para rosea den, supla for bai tenchi. Rocking planks. Van patras, rosea den, supla for. Trobe ke buikspier gespannen, va adelante. Ok, ehersisio nan ku bo por hasi, bo por ripití nan den kuater ronda di un timer. E timer aki ta un app ku bo download riba bo telefòn, ami ta hasi yama Gymboss. E rekomendashon di GMN ta 30 minüt pa bo tene bo kurpa den un bon salú. Te siguiente biaha. Salú Promé, pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rued. Mi nomber ta Michelle Jourdain y mi ta e lifestyle coach y trainer di My Healthy, Mi Salú, Mi Responsabilidad. Awe mi ta mustra bosan cua cu bosan por haci na cas mes haciendo uso di un rug hinca algun peso den dje of algun paña pa bo duna dis un tiki peso usa dje como peso. Ban mi ta mustra bosan con e ehercicionan aki ta. E prome ehercicio nos ta yama pullover and crunches. Drumi cu e tas tene. Bo ta bai bas, bin ariba, subi bai ariba, bin bek. Den bai patras, supla afó, ba, bin bek. Sòru pa semper bo hasi engage spier pa bo por pusha e peso. E siguiente exercise nos ta yam'é squat and push. Importante ta semper ora bo ta bai squat, pone bo peso riba bo hieltje pia, manda bo heup patras, tene bo pecho afó, sera den bo barika pa bo tin balansa. Sak pue e peso tene, pone na bo pecho, bo ta bai sak stret bai abou, bin ariba, push. Arosea den bai abou, supla afó, push. Bon, esei ta squat en push. Next exercise, nos tene backpack swing. Bo ta bai tene bo rugtas, bo ta bai sak un tiki, manda e tas dilanti. Sòru pa semper bo keda ku bo pecho, bo lomba strak, buik spier gespannen. Asina exercise bai mas fácil. Anto e di kuater exercise nos ta bai bo por hasi esaki den dos manera, nos ta mira push-ups, mas kore menos mas mihó, bo ta bai riba rudia, bo ta disba su plafon bin ariba, semper sòru ku bo man ta na bou, su plafon bai ariba, arosé di meka bou, border, su plafon bai ariba. Bon, ora ku nos ta bai hasi un sèt di exercise nan ei, basa. Ok, prepará. Fernando para. Tas. Sak. Ora semper laga bo peso pa riba bo hieltje pia i ku bo heup patras. Pecho afó, kara na alto, aros supla afó bin ariba. Ok, next. Backpack swing. Laga e tas yega ongeveer altura di bo wou. Supla afó bai ariba. Aros sera den mi mek abou. Sera den bo buikspier vooral. Su lomba ta traha automaticamente. Okay, last exercise, push-ups. Para bom, ahora sí, riba abou, Personal ta riba rudia, laga e kurpa subi pareu. No laga e chanchan keda koloka abou. Tur ta por subi pareu spil. Es kuater ehersisionan ku bo por hasi basá riba atrobe e timer. Si bo ke download riba bo telefòn, anto no wòri bai hasi kos. Purba kaminda bo por bo ta yega, segun dia ta bai tiki mas, tiki mas te ora bo nivel por subi ku bo por hasi mas. Rekomendashon di GMN ta 30 minüt pa dia pa tene bo kurpa salú siguiente dia. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, telebishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato ekstraordinario pa awe di Gobièrnu di Kòrsou, durante kual nos lo haña un rekuento di parti di Dòkter Izzy Gerstenbluth pero tambe señora Camilla Römer kende ta Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i tambe Naturalesa. Nos ta kuminsá manera semper ku Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Bon dia señor Figueroa, bon dia shonnan tur. Danki atrobe pa e oportunidat di ta huntu ku bosnan. E awe no total nos tin 572 hende ku a test. Anto atrobe mi tin ku anunsiá ku nos tin un kaso nobo erbei. Ke men na tur nos tin 18 kaso. Esun ku a bin último erbei tambe ta toka un hende ku a un di nos repatriantenan di ku a keda pegá den estranheria. a bin bèk Kòrsou, e tabata den karantena, ke men ta un import case atrobe, anto tambe por sierto un kontakto kasi ken dos parti di source di infekshon, e mes a bin di ekstranheria, kaminda tin hopi transmishon, anto e ta tin kontakto ku e kaso anterior tambe. Tur dos kasonan nan ta ok, nan ta den isolashon awor aki den e propio hotel, anto nos ta sigui monitoreá. Riba e pantaya ta mustra e e ultimo datosnan, ke men bo ta mira e total ta 18, anto ku e e anto e pa esun te abou ta importante, ta sete porsentahenan di e kantidat di tèstnan ku nos a hasi ku ta abou, ku ta 3,14% na tur. Dikon esei ta importante? Paso eigenlijk idealiter bo ke yega un total kantidat abou di tur bo tèstnan mester ta bou di 5%, anto esei ta indiká ku bo a tèst sufisiente paso esei ta e persentahenan ku bo tin ku ferwachtu, bou di 5%, entre sero ku sinku, esei ta geef aan ku bo tèst sistemanan ta funshoná na drechi. Mi ke mi ke eigenlijk stressa den paso naturalmente ketu bai tin hopi kritika over di kon e embergadura di e medidanan ku nos ta tuma ku ora hende bin di afó ku ta 14 dia karantena si mester ta dje largu ei no por otro no por kita e karantena mes etcetera. Mi ke mi a bisa algu over di esei djasabra ultimo pero mi ta kere ta bon si mi purba tòg splika Kiko ta pasando, anto dikon tòg ta nesesario pa wòrdu aki? Anto kiko ta e e pensamentu, e konan ku bo tin ku tene na kuenta promé ku bo disidí ku bo ke verlicht òf hasi mas suave e e medidanan ku nos ta tuma? Por ta nos por bai pa e siguiente slide pa en todo kaso mustra lokual nos a mira awor ei riba un pantaya pero un gráfiko. Bo ta mira e e e baranan ku ta na korá ta e barnan di e e kasonan, e e fecha kaminda e kasonan a wòrdu diagnostiká. E barnan hel ta eigentlik e fechanan kaminda e mesun hendenan ku nan a kuminsá ku nan síntoma, ke men nan a kuminsá haña síntomanan promé ku a tèst nan. Ke men di eigentlik bo tin ku bai af fo'i e dia ku nan a haña síntoma, anto asta por ta un par di dia promé ku esei pa purba kalkulá e chèns ku un hende ta transmití e vírùs pa otro hendenan. Si bo mira e gráfiko, otro kos importante pa wak ta ku tin un liña stret pa un luna largu. Esei ta e un luna ku nos a keda na 16 kaso, ku no ta tin kaso èkstra na Kòrsou. Kaminda nos a bisa ku den e periodo ei nos a mustra despues di e lockdown i tambe despues ku nos a relahá e medidanan ei ku a keda sin transmishon lokal na Kòrsou. Kiko a sosodé despues? Den e grupo di repatriantenan a buta den karantena i nan bo ta mira un subida chikitu di dos hende. Atrobe mi ke bara ketu na e dos. Hende por bisa, bon, ta dos so, kuantu kos, what's the big deal? En bèrdat nos por ta trankilo, pasobra nos tin e kantidatnan, e konosementu, e sifranan ku nos tin ta mustra ku en bèrdat bo no tin transmishon lokal. To speak of. Lokual ba midi awor aki ta e par di hende ku a bin di pafó ta esei mes ta e motibu di kon nan ta den karantena, pasobra nos sa ku nan ta kore mas riesgo pa e ora ei si nan tin algu pa detekt'é mas lihe ku ta posibel, pa bo isolá mas lihe ku ta posibel, anto pa hasié mas fásil pa bo hasi bo contact tracing mas Mihó. Anto dikon será den un hotel, dikon nos no por laga nan bai kas? Atrobe esei tambe nos a splika, nos a purba esei, pero hende ta hende, nos tur ta hende, bo no gusta wòrdu será den bo kas. Si bo ta bo so ta na kas, anto tòg bo tin ku bai supermerkado un ratu, pasobra bo karesé di un kos na kas, bo ta mira rònt di bo, niun hende no tei, niun hende ta ripará, bo ta bai un ratu tòg, etsetera, etsetera. Eseinan ta kos humano, eseinan ta kos ku nos ta hasi. Anto nos sa, pasobra nos a midi ku 25% di e hendenan ku nos tabata vigilá di e sistema ei, nan no a tene nan mes na reglanan. Esei ta e motibu dikon nos tin ku hasié otro, pasobra nos no por kore e riesgo despues di tur e trabounan ku nos tur huntu a hasi. Anto ora mi bisa tur huntu mi no ta papiando over di ami òf nos òf nos team òf gobièrnu, tur e ministernan. Tur e departamentonan ku ta traha masha duru mes? No, mi ke men di henter pueblo di Kòrsou, nos tur. Nos tur huntu a sòru pa nos tene e transmishon mas abou ku ta posibel. Anto nos a sufri p'e koi, nos a wanta anto sufri pasobra hende a pèrdè nan trabou, pasobra no tin sèn, pasobra ekonomia a haña sla. Nos sa, nos a hasi esei, anto lo mi bin bèk riba esei Un djis aki pa un motibu, pa un motibu juist pa purba evitá ku e e e sla riba bo ekonomia lo ta mas duru ainda si nos no lo hasié. Laat mi bin bèk riba esei mas oro. Ke men di juist pa purba tene E transmishon abou ku nos sa nos ta kore un riesgo mas tantu una bes ku nos ta habri nos frontera, esei nos ta mira, nos ta mira dos kaso èkstra. Awor, e dosnan ta tiki, ta parse tiki, e ta, ta dos so. Pero esei ta dos a base di un grupo hopi limitá chikitu ku a drenta nos pais. Figurá bo si manera ta wòrdu gritá p'e awor aki, bo habri bo pais kompleto, Anto bo no ta buta karentena atòl. Esei ta lokual ta wòrdu pidí. E ora ei, lokual ta sosodé, ban bèk e rutanan normal, bo tin tres avion grandi pa dia ku ta bin di Oropa ku ainda tin transmishon, bo tin diariamente avionnan ta bin di Merka, diariamente avionnan ta bin di Sur Amerika, juist Sur Amerika, Merka, lugánan ku kaminda tin masha hopi transmishon mes. Lokual ta pasa e ora i no ta e dosnan so di un grupo limitá, bo ta haña masha hopi hende pareu kaminda bou di nan tur bo tin chèns pa tin hende ku ta infektá. Awor figurá bo, e hendenan ku ta infektá por ta nan mes no sa, pero ta turista. Na unda turista ta bai? Paso nos a bisa nos ta relehá pero nos tin ku tene kuenta ku sierto kos. Nos ta bon den tenemiento di kuenta ku sierto kos? No, nos ta hende, atrobe, meskos ku tur. Ke men di si anochi, pasobra nos a laga bai un tiki, pasobra nos tin un tiki konfiansa ku no tin transmishon. Sin embargo, nos bai diferente lugá, nos ta bai snack, nos ta bai Jan Thiel, nos ta bai Bapor Kibrá, nos ta bai diferente lugá riba nos pais. Nos ta mira ku nos no ta tene nos mes, nos ta tasá. Nos sa, pero nos tin ku tòg ta kouteloso anto kada bia ripití e mensahe, Shonnan, bai poko poko, pasobra awor aki no tin, pero aworó si bo ta introdusí mas posibilidatnan pa e kasnan drenta bo pais, e ora ei sí bo tin un problema. Ki men ban bèk riba mi ehèmpel. Figurá bo nos ta habri frontera. Mas hende lo bin di paisnan ku ta ainda na riesgo. E hendenan ta bai juist e lugánan ei kaminda nos no ta tene nos mes na e distansia sosial. Tòg tin aglomerashon, tòg tin hopi hende riba otro. Bo tin mester di un òf dos òf tres hende so ku tin hopi vírus den nan kurpa, ku e ora juist pasobra tin muzik haltu. Bo ta grita, bo ta kanta, bo ta pasa plama e vírus rondó di bo. Sigur si ta bai over di lugánan será, sigur si nos ta bai klup, si nos ta den snèk riba otro. Bo ta haña e ora e posibilidat ku e vírus ta wòrdu transmití mas tantu bou di hopi mas tantu hende, sigur si ta mas ku e dos hende ku mi ta papiando dje den un grupo relativamente chikitu ku a bin, pasobra e gruponan ku lo bin lo ta hopi mas grandi, anto mas chèns di mas hende. Anto si nos ta laga esei sosodé shonnan, aunke a tuma medida pa alsa bo kapasidat médiko, bo no ta als'é sin límite. Eseinan tambe tin un límite ku nan, ke men ta un kantidat ba subié mas tantu pa por akapará, pa duna bo un tiki mas tempu. But it's not limitless. Ke men ta yega un kaminda ku si bo ta mira ke you bought time, bo ta kumpra tempu, bo tin mas tempu pa no bin ku medidanan muchu fuerte, pero si e sigui, na dado momento bo tin ku tuma medida tòg. Anto ora bo tuma medida tòg, anto el a plama bai laga bo surpasá e kapasidat nobo ku bo a krea, bo ta den mas problema ainda. Pasobra no solamente ta un problema di e humanitario, di hende, hende ku ta bira malu, hende ku ta muri, pero bo tin un problema di ekonomia tambe, pasobra esei tin un impakto, bo ta perdiendo hende, bo ta stagna bo ekonomia lokal. Bo ta stagné tambe di tuma medida, pero besides tumando medida, e bista di otro paisnan ku nan tin di bo, nan no ke bin, pasobra di repente bo a bira un pais ku si tin problema, nan tampoko no ke bin bo pais mas. Anto e medidanan ku bo ta tuma na e momento ei lo bai dura mas largu ku esunnan ku nos a tuma kaba. Dikon? Pasobra ba laga transmishon bai mas leu ku ba lag'é bia pasá. Bia pasá ba aktua lihé pa evitá transmishon lokal. Pero si bo ta tuma mas riesgo, anto bo ta laga e hende bin e manera ku bo ta, e momento ku bo ta detektá ya kaba tin hopi transmishon. Ke men di e lo bai tuma bo mas tantu tempu pa yega na un kaminda stabil. Anto kua efekto esei lo tin riba bo ekonomia a lo largu plaso? Esei Mi no sa si e ta duidelijk, pero lo mi por purba hacié mas duidelijk ainda den otro plachinan cu mi ke mustra, pa pa purba den grafieknan mustra kico mi ke men di. En todo caso, e embergadura riba e economia, si bo no haci locual bo ta suppose di haci awor aki, Bo ta koriendo mas riesgo. Laga esei ta duidelijk. E no ta zomaar ku bo ta hasi kos aki, un ta zomaar ku bo no tin oho pa e ekonomia, anto esei atrobe mi lo bin bek riba dje un djis aki. Laga nos bai e siguiente grafika, si ta posibel. Juist. Esaki ta, bon, un di e hendenan ta ku ta traha masha duru mes tras di schermen a bisa e ta parse manera un stock market. Pero lokual e ta ta esaki. E liña korá, esaki ta bai over di e testmentu. E liña korá ta den kuminsamentu, ora nos a kuminsá hasi test. Anto bo ta mira na bo banda robes di e gráfika porsentahenan. Ke men den kuminsamentu ba tèst hopi fihá, hopi spesifik. Anto bo ta mira ku e kantidat di esunnan ku a sali positif ta basta haltu. Nos ta papiando over di ariba di 22 i mei por shento den kuminsamentu. Pero gaandeweg, ora bo tèst mas tantu, esei ta e liña bèrdè, ta e total kantidat di tèstnan ta e liña bèrdè. Bo ta mira ku e kantidat di tèstnan ta subi. Mientrastantu bo ta tèst mas tantu, bo ta mira ku e porsentahe di esunnan ku ta sali positif ta baha. Esei ta e liña kòrá. Te na fin ei, na último, na e banda tur te na drechi, bo ta mira ku e liña kòrá ta kruis un tiki ariba di 3%. Anto e liña bèrdè ta esei e 500 kasi 600 tèstnan ku mi a papia kuné dèrfor. Ke men di bo ta mira ku e lokual mi a bisa awor ei, e porsentahe di tèstnan ku ta sali positif ta yegando òf ta den e e range ku bo ke p'e ta pa e ora e duna bo un siguridat ku en bèrdat bo a tèst sufisiente hende pa por bisa algu over di e plamamentu di e malesa den bo pais. E siguiente. Esaki ta eigenlijk locual nos a haci. Eigenlijk e no ta locual nos a haci, paso e bulto ta mucho halto. E bulto eigenlijk locual nos a logra di tene abou. Por ta boso ta corda como a papia over di crush the curve, akinan ainda bo ta mira un curve, pero en realidad e curva no ta tey of ta masha abou mes. Kiko e gráfika aki ta bisa? E liña horizontal riba di e bulto ta e kapasidat di kuido ku nos ta tin. Nos a tuma medida basta trempan. Esei ta e punto A. Esei ta e medidanan ku a tuma ku eskalashon. Anto esei a guia na eigelijk ku bo a tene e kurva bou di bo kapasidat. Eigelijk muchu mas abou ku ta wòrdu debiktá akinanan, pero esaki ta gewoon un schematische weergave, p'esei mi a us'é. Ke men di esaki ta lokual nos a hasi, solamente nos a hasié un tiki mas mihó. E bulto no tabata dje haltu ei pasobra nos a tuma medida hopi lié. Siguiente. Den e siguiente graf bo ta mira un otro kos. Bo ta mira un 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 gráfika blou a bin aserka. Kiko esei ta? Esei ta si lo sali un brote awor aki. Si awor aki lo bin un brote, e ora ei, manera mi a bisa, pasobra bo a halsa bo kapasidat, e liña promé na bei el a bai ariba. Bon, el a bai mas haltu te ariba bo tin un otro liña horizontal. Ke men di esaki lokual nos a hasi den te ku awor aki ta sòru pa nos no ta den mesun situashon ku nos tabata den kuminsamentu. Esta, nos ta suppose di sa di distansia soshal. Nos ta suppose di sa ku no ta bon pa aglomerá hopi. Nos ta suppose di sa pa laba mannan frekuentemente òf usa hand sanitizer, etsetera, etsetera. Nos ta suppose di sa. Tur e konan ei pa laga nos ta den un situashon mas mihó pa evitá ku e malesa plama. Esei ta e medidanan ku a tuma, ku ta ainda en place, a relahá hopi, pero a keda strès riba dje. Shonnan, tene kuenta ku e konan. Ora ta posibel, tene bo distansia sosial. En todo kaso, no hopi hende riba otro. P'esei tin e límitenan pa kantidat di hende ainda, etc. E konan t'ei, kiko esei ta hasi pa bo ku bo tin mas tempu? Pasobra bo no ta asta si bo ta leg'é plama, bo ta si bo public health ta teniendo e medidanan en place, anto ta vigilá na drechi, por ta nos ta tene e kurva bou di e kapasidat nobo ku nos tin, sin mester di tuma muchu mas medida di eskalá. Si e yega un punto, esei ta e punto B ku bosan ta mira riba e e e graf, e ora esei ta bira e momento ku bo tòg tin ku tuma un medidanan di eskalá, esta lockdown atrobe, etcetera, etcetera, pa bo mantené bo mes bou di e liña ei. Dikon? Pasobra si bo no hasié, e ora bo tin un chèns ku bo no ta buig af e kurva, anto e ora e ta surpasá bo kapasidat di kuido atrobe, aunke ku bo a als'é. Aunke ku bo hasié mas tantu, si bo no hasi algu ke bo tin mas tempu, bo no tin ku grijp in dje liei ku bo a hasi na na A, pero bo ta grijp in na B ku ta mas lat den tempu, pero si e liña ei sigui lo bo tin ku hasi algu tòg pa bo no surpasá e kapasidat. Laga nos sigui. Esaki ta un situashon ku nos a pinta atrobe. Esei no ta situashonnan real, sino na den skema pa nos por purba splika algu. E liña hel a bin erbei. Kiko e liña hel ta? E liña blou ta e bo e ta e bo ta schuif anto tuma anto kumpra tempu pa bo por tuma medida mas lat. Pero e liña hel Ta lokual por sosodé si bo no ta tene bo mes na e reglanan ku nos tin awor aki. Manera mi a splika kaba, si bo bai e snacknan awor aki, òf bai pa Borki Bra, bai na na Mambo Beach, bai diferente lugánan ku nos tin riba e isla, bo ta mira ku tin problema di tene nos mes na e reglanan ei. Anto kiko esei ta hasi pa bo? E ta hasi ku e momento ku bo tin ku tuma medida, bo ta hal'é dilanti. E no ta na momento B mas, el a bira na momento C. Anto si bo no tuma medida mas tempran, e ora ei mas tempran bo lo subi bo kapasidat médiko asta si ba al C. Ke men di e ta bira mas lié i mas haltu ainda ku problema. Awor, e último. Mi ta blo añadí mas koló. Esaki e liña bèrdè diki te te na man robes. Esei ta sosodé ora bo no tin karentena. Ora bo ta habri bo pais sin karentena, e ora e momento ku bo ta detektá ku tin transmishon ta hopi mas tempran, anto e kantidat di hende ku bo ta not'é kuné ta hopi mas haltu. Anto kiko esei ta hasi? Bo ta mira e liña ta hopi mas steil ku e otro grafnan. Pasobra na e momento ei ya kaba bo tin transmishon hopi, anto na e momento ei asta bo tuma medida di eskalashon na e momento ei designá, Ainda bo tin chèns ku bo lo no keda bou di bo kapasidat di kuido mas. Bo ta bai surpas'é, anto bo ta yega den e mesun problema ku nos kier a evitá, anto esei ke mende ku nos ta hasi tur kos por nada. Anto esei ta un situashon di un embergadura, manera mi a splika kaba, pa bo ekonomia ku bo no tin bista riba dje awor aki. Bo kier sa tur kos ta okey, anto bo tin, si bo no Hasi, si bo no hasié na un manera kouteloso habri bo pais, bo ta kore e riesgo aki. Mi ta spera ku esei ta duidelijk. En todo kaso, laat mi purba rekapitulá, si ta posibel. Tin ta wòrdu bisá ku tin krítika di parti di e grupo di ekonomia ku ta strangulá ekonomia. ku no ta tene kuenta ku e embergadura di egonomia, ku no ta tene kuenta ku echo ku e medidanan ta tin hopi efekto, efektonan negativo riba trabou, riba posibilidat di hende pa nan hiba un bida normal, riba e nivel soshal ekonómiko di tur hende den nos pais. Pero esei, shonnan, no ta bèrdat, semper ta tin e oho ei. For di kuminsamentu a bisa. Ku nos sa ku una bes nos kuminsá ku tuma medida, anto a kuminsá di sera frontera, no lockdown. Ora a sera frontera pa Hulanda so, a kuminsá bisa kaba ku esaki lo ta lo bai tin un efekto enorme riba nos ekonomia, riba nos hendenan. A bisa esei fo'i kuminsamentu, anto a sigui bisa esei, nos sa. Pero kòrda lokual mi a bisa awor ei, dikon hasié tòg? Pasobra si no, si bo no ta hasié, laga bai, e ora ei manera mi a splika, e efektonan humano riba pero riba bo ekonomia tambe lo ta mas haltu, mas grandi ainda, anto lo dura mas largu tambe. Anto esei tin ku tene kuenta kuné. Vooral Ora bo kompará nos atrobe ku paisnan mas grandi, tin ku kòrda nos no ta un pais grandi. Nos tin kantidatnan limitá. Nos tin kantidat di hende limitá. Nos ta chikitu, anto nos no tin espasio di wait and see. Nos no tine. E ta un on and off knop. Ta sea all or not, pasobra den poko tempu bo ta yega den e fase kaminda bo tin un oumento ku ta eksponenshal, ke men di e ta oumentá hopi lié sin ku bo por gara anto fren'é na tempu. Anto esei ta lokual nos mester a tene kuenta kuné den kuminsamentu, foral si bo no sa kon e desaroyo lo ta di bo epidemia, bo mester tuma e medidanan ku ta protehá bo populashon pa ku nan salú i nan ekonomia, by the way, no solamente salú. Ke men di, fo'i kuminsamentu a strès juist riba ekonomia, fo'i kuminsamentu a bisa si nos ta logra crush e curve, ta juist pa laga nos bin bèk mas lihé ku ta posibel, pa e no dura mas largu ku e tin ku dura. Nos a bisa tambe ora bo ke habri bo tin ku sòru pa tin sierto kondishonnan in place. Na mi ripití e kondishonnan ei. Nos a bisa social distancing atrobe. Nos sa di dje ku ku nos hendenan sa ku ki ora mester tene social distancing, kiko ta esei ta enserá, pakiko e ta importante i aktua komo tal ora ta nesesario. En todo kaso nos a bisa aglomerashonnan grandi por lo pronto no, dikon eigenlijk pa den nos no tin transmishon, pero si una bes nos ta bai habri anto kore riesgo e ora nos tin ku limitá e posibilidat pa haña super spread events. Esei ta lokual nos tin ku hasi. Tambe nos ta stress riba higiena, kòrda laba man shonnan, kòrda laba man frekuente foral si bo ta mishi ku konan ku hopi hende por a mishi kuné, kòrda tin bo hand hand sanitizer. Si bo no por laba bo man ku awa hibon, kòrda tin e hand sanitizer huntu ku bo. Esei ta e konan ku nos ta stress. Anto nos a bisa subi e kapasidat di kuido. Eseinan ta konan ku nos a hasi, pero kòrda atrobe e alsamentu di bo kapasidat di kuido no ta sin límite. E tambe tin un límite. Anto esei tambe ta kos ku nos tin ku tene in de gaten ku bo no por djis dal bai gol. Ah, nos a subié, nos tin un par di merikano akinan, nos tin un tiki mas aparatonan pa duna rosea, ke men dal bai numa. Zo ligt het niet. Esei tambe tin un límite. Nos al se, esei no ke men di vabank. Ke men esei ta un problema ku nos tin ku tene kuenta kuné. P'esei nos a bisa Habri tiki tiki, midi, wak kon leu bo por bai. Esei ta lokual nos ta hasiendo. Nos a bisa mester bin un balansa. Nos ta muchu, muchu na altura ku nos tin ku protehá ekonomia tambe. P'esei nos a bisa buska e balansa. Habri tiki tiki mas i mas i mas i mas kuantu ku bo por. Esei ta juist e maneho, pero purba hasié na un manera ku bo ta tene kuenta ku e efektonan ku juist bo ke evitá. Juist pa protehá hende plus bo ekonomia. Ke men di, si anto atrobe si ta laga e e transmishon tuma lugá, pasobra nos ta bisa bon nos a hasi hopi kos, nos a alsa e kapasidat, ke men nos por tuma un tiki mas riesgo. Ta dos kos mester sa e ora ei. Si nos ta bisa, si nos a alsa kapasidat, nos por warda un ratu te ora nos ta tuma medidanan di eskalashon. E ora ei bo tin ku ta kla pa aseptá ku lo bo tin mas hende malu, anto posiblemente mas hende ku ta fayesé tambe. Mas ku nos ta tin awor aki. Pasobra esei ta e konsekuensia di bisa. Ok, nos no tin ku bai bèk, nos no tin mag di bai bèk pa tuma e medidanan fuerte ku nos a tuma den kuminsamentu. E e konsekuensia di esei ta mester aseptá un riesgo ku lo bai tin mas hende malu, ku lo bai tin mas hende ku ta bai fayesé. Anto na dado momento, esei ta di dos kos ku tin ku tene kuenta na esei, na dado momento Lo bo mester tuma medida tòg si bo mira ku bo ta yegando bo kapasidat, aunke bo ampli'é, bo ta yegando bo kapasidat di kuido, lo bo tin ku tuma e mesun medidanan di nobo ku tur efekto riba bo ekonomia van dien. Ke men por fabor shonnan, laga nos tene esei na kuenta, no ta asina ku ke kibra ekonomia. Absolutely not. Lokual tin ku hasi ta hasié den un manera balansá. Ke men e gritonan pa habri sin karantena etc. P'esei mi a mustra e grafnan aki ku pa djis purba splika bo por hasi yen kos pero e tin konsekuensianan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Anto esei ta importante pa tene tras di bo kabes si bo ke na un manera responsabel hasi un maneho, tuma desishon, bo tin ku tene kuenta ku tur e puntonan ei tambe. Pa di último, pasobra mi kier sa mi a papia hopi, pa último kos, tambe tin puntonan over di pero no tin otro alternativa pa karantena. Nos por shorten e karantena anto, pasobra karantena di dieskuater dia ta muchu, etcetera, etcetera. Bon. Kiko, na mi djis bisa algu over di esei. Kiko ta e stand van zaken ku lokual ta testmentu i pensamentunan lokal, aktual, awor aki? No a solamente seka ami. Nos ta bai af riba e konosimientu komun ku tin den tera e mundu. Nos ta sigui tur e desaroyonan ku tei. Ke men te ku awor aki, bo tin diferente sorto di test. Esun ku nos ta tene ta usa mas tantu na Kòrsou, trouwens ku ta usa mas tantu tur kaminda na mundu, Ta e asina yamá PCR. PCR ta Polymerase Chain Reaction. Esei ta eigenlijk un método, esei usa, m'a tira un palabra grandi djis pa mustra bosnan ku mi konosé palabranan difísil, pero lego mai e ta djis un tèst ku ta detektá e vírus mes. Kiko esei ke men di? Bo tin mester di sufisiente vírus den bo kurpa pa bo por detekt'é. Ke men den kuminsamentu di e malesa por ta no tin sufisiente konsentrashon di e vírus den bo kurpa. Bo ta hasi e tèst ei si, pero bo no ta mir'é. Bo ta geef af e tèst komo negativo. E tèst ta wòrdu interpretá, ah, bo ta oké. En realidat bo no ta oké. Bo a wòrdu infektá, solamente bo no sa, anto ni nos sa tampoko. Ke men di esei ta e motibu dikon no ta dje efektivo pa hasi un tèst di PCR promé ku un hende sali di pais, pasobra si e sali negatif e no ta bisa mi nada. Si mi tum'é na airport mes, anto mi ta tum'é einanan, anto e ta sali negatif, e no ta bisa mi nada. Mi no sa si algun dia pasá e lo a wòrdu infektá si òf no. Esei ta e motibu dikon bo ta bisa, Wak, nos ke tene bo den un lugá kontrolá por si akaso ku bo haña síntomanan òf no, pa nos sa esei pa nos tuma un tèst mesora. Anto, asta si bo no a haña ningun síntoma, Riba dia diestres di bo karantena, e ora ei ta hasi bo un tèst, si e ta sali negativo e ora ei, e ora ei sí nos por asumí ku ta oké. Dikon? Pasobra nos ta tene bo den un environment kontrolá pa e dieskuater dianan ku ta henter e periodo di bo inkubashon, anto den e periodo ei bo no a ta tin kontakto, bo no a haña e vírùs. Kla. Einde verhaal. Awor, esei no ta e úniko tèst ku por tin. Hende ta bisa e por ta mas kontrolá òf e por ta mas kòrtiku. Pasobra esei ta pensamentu ku en bèrdat nos tin ku bai wak si ta faktibel, ta posibel pa bo hasi así òf nò. Dikon? Pasobra mayoria hende nan no ta bira malu despues di dieskuater bia. Si ya kaba nan wòrdu infektá ta alrededor di sinku pa shete dia nan ta bira malu. Ke men esei lo ta e pensamentu dikon nos no por kòrt'é, dikon nos no por ser mas kòrtiku. Awèl, e pensamentu komun ta, sí, mayoria ta, pero no tur. Tin outliers, tin hende ku tòg ta dura mas largu, pa dia diestres òf dia diesdos nan ta bira malu. Esei ta e motibu dikon nos tur ta tene nos mes na e maksimale inkubatietijd entre dies pa diesdos pa dieskuater dia. Esei ta e motibu. Bon, tin un otro pensamentu bisa si, pero tin otro tipo di tèst. Esei no ta PCR, esei ta tèst di zogenaamd serologia. Kiko esei ta hasi? Esei no ta detektá e vírùs dirèkt, e ta detektá e abilidat di bo kurpa pa traha antikuerpo. Ke men di si bo tin antikuerpo kontra di e vírus aki spesifik, esei ta un indikashon ku bo a wòrdu infektá kaba, ku bo tin antikuerpo ke men di bo ta kla. Òf no? We don't know, ta esei ta e problema. Dikon? Pasobra tin tin prueba kaba na Korea, na otro paisnan kaminda hende ku a wòrdu infektá pasobra nan ta tin un PCR test positif kaba, anto despues di un un tempu nan a bolbe bira infektá, nan a bolbe haña malesa. Nos no sa si e inmunidat ku bo tin ei ta sufisiente pa protehá bo. Por ta ta asina ku e hendenan ku hañ'é di un manera hopi leve, nan no a bou op sufisiente antikuerpo, nan no a bou op sufisiente inmunidat, anto p'esei nan a bira malu un di dos bia. Pero e bèrdat ta, siensia mundial no tin sufisiente datos pa bisa esei sigur. Ke men pa bai af blindelings riba esei tambe ta un problema. Nos tin mester di haña tiki mas dato pa sa ki lugá nos ta duna e tèst di serologia den nos komunidat. Anto esei ta un issue ku ta hungando rònt mundu, anto sigur den henter e reinado ta bezig di diskutí, bon, ki nos tin ku hasi ku e koi? Kon nos tin ku interpretá, anto kiko ta e mihó manera pa zèt e in? Por ta bo ta zèt e in komo studionan di serologia di henter bo populashon. Si bo ke haña un idea kuantu hende en bèrdat a wòrdu infektá, pasobra bo sa por ta ta tin hende, mayoria hende, ku tòg ta tin síntoma hopi leve òf por ta nan no ta tin síntoma mes. Anto pa bo haña un idea Kuantu di bo hendenan lo a wòrdu afektá kaba si òf nò, esei por ta un manera di kon bo ta zèt e in. Pero e ta yuda bo pa un siguiente bia? We don't know, pasobra nos no sa ainda si e echo ku bo ta tine kaba ta sigur sigur ta protehá bo pa un siguiente infekshon. Ke men eseinan ta kosnan ku nos tin ku wak, anto huntu, laga mi bisa esei, pero mi ta kere Señora minister tambe ke bisa un par di kos, pero en todo kaso huntu ku otro ministerionan ta trahando riba formanan di turismo ku si por wòrdu hasí, ku si ta laga nos kuminsá desaroyá na tempu lié hasi otro kos. Úniko kos ku mi ta pidi, mi sa ku tin hopi preshon, pero e konan ku mi a purba splika ta e E eshunan ku bo tin ku tene na kuenta pa bo por hasi desishonnan responsabel pa ku nos pais. Shona masha danki, sòru ku madura largu, mi ta spera e ta komprendibel. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth, danki pa e informashon i tambe splikashon ekstenso duná, loke tabata ta sumamente nesesario i importante n'e momentonan aki ku nos ta bibando aden. Manteniendo mesun tema, nos ta pasa palabra pa señora Camila Römer, kende ta e Minister di Salubridat Públiko i tambe Medio Ambiente i Naturalesa. Señora, señora señora Camila Römer, por fabor. Sí, danki. Bon tardi tur hende. Mi ta kere ta na su lugá, basá riba e preguntanan ku ta yega serka mi, pa mi splika algu di e manera ku nos ta yega na desishon i tambe na e maneho di frontera i e maneho di karantèn. Si mi kuminsá ku e promé, e manera ku nos ta yega na desishon, nos tin ku kòrda ku nos ta den un tempu di krísis, nos ta den un tempu ku ainda tin un pandemia. Si nos sigui notisia internashonal, nos ta mira ku tur dia tin paisnan teribelmente afektá Pa e viro di corona caminda masha hopi hende ta muri, nan ta lucha cu e viro. Na Corsou, bou di e maneho di Dòkter Ezi y su team y hunto cu e otro conseheronan, mi ta bin un bes riba nan, pero en todo caso di mi ministerio manera Dòkter Arias, Dòkter Ponce, hunto a yega na un manera cu a controla Bo por bisa e malesa, kontrolá e kurva, mene nan sa yam'ele, i lokalmente nos por a konstatá ku nos no ta kontagiando un hende ta kontagiá otro. Anto esei ta duna nos e posibilidat di probechá pa siña nos mes e komportashon basta. Innatural di tin ku tene dos meter di distansia i kontinuamente tin ku kòrda otro tambe riba e dos meter di distansia i ku den tiendanan, pakusnan, restorant, tur nan tin ku tuma medidanan, pone strepia abou, pone bala abou pa asina yuda nos kòrda pa nos tene nos mes na e distansia sosial i e reglanan di higiena manera usa hand sanitizer pa nos man. Den e crisis team cu nos ta tuma decision, for di principio nos ta balansa salud y economia, pasobra cada paso cu bo tuma pa bo atende un riesgo pa nos salud, cada paso ey e por ta un klap pa bo economia. Ke men for principio tur hende ta balansa. Awor ken ta den team? Na kabes di nos tim ta nos promé minister. Bou di dje e ta wòrdu kompañá ku su ámtenarnan di asuntunan general, di lei, di asuntunan eksterior, tur ta parti di nos tim. Nos tin for di prinsipio e minister di Asuntunan Sosial i Labor, pasobra nos tur sa ku e impakto riba labor ta enorme, pasobra bo mishi ku e ekonomia, bo a mishi ku e labor. Anto dos kos bo tin ku paga tinu, tantu kon bo ta haña hende na trabou mas lia posibel, pero tambe p'esnan ku ta kai den problema sin entrada, ku nan mester haña sosten, sosten finansiero, sosten ku pakete di kuminda, ke men e parti di labor i sosial ta kompletamente representá den nos tim i ta parti di loke nos ta hasi den e balansa di e riesgonan. Mesun kos bo ta mira ku ekonomia for prinsipio ta parti di e tim i a sinta ku e diferente sektornan i a base di a sinta, por ehemplo, ku doñonan di restorant, doñonan di hotel, doñonan di pakus, supermerkadonan, etsetera, ta hasi proposishonnan ku nos di Ministerio di Salú ta yuda nan kuné ku e protokòlnan kon nan por habri nan nogoshi mas lihe posibel. I nos tabata reuni diariamente tur ocho or di mainta pa nos tuma e desishonnan i te ainda nos ta reuni dos pa tres bia pa siman djasabra pa asina ei kada kambio ku nos por maneha e riesgo mas mihó pa duna mas espasio na labor i ekonomia nos ta skohe pa esei. Parti di nos tim tambe ta Ministerio di Transporte i Tráfiko pasobra henter e maneho pa ku aeropuerto, pa ku avionnan, pa repatriashon, nos Ministerio di Tráfiko i Transporte ta guia, ta manehá huntu ku e otro ministerionan di salú, di tramentu di lei, Tur ta sinta huntu, anto asin'ei ta manehá. Tambe tin e Ministerio di Hustisia, ku ta esun ku huntu ku Ministerio di Ekonomia ta yuda implementá e reglanan. Pakiko? Pasobra, manera dòkter Ezi a splika basta bia, nos tin ku tene e distansia sosial i evitá aglomerashon. Ta p'esei nos a pidi i haña koperashon di nos misanan, nos di nos religiosonan, moskee, di di sinagoog, tur pa asin'ei bo tòg por kuminsá na un momentu bèk pero manteniendo e distancia social. Y e siman aki, manera a splica for ora cu a baha medidanan ocho di mei, den dos pa tres siman nos ta bay tin mas bista riba e transmision local y nos ta mira cu e parti local a keda bon, dieseis, no obstante cu nos a haya dos hende djafo. Anto eynan mi ke splica, ke men Laga mi purba pa ta kla promé ku e krísis tin ta un kombinashon di masha hopi ministerio i ku kontinuamente nos ta wak e parti di ekonomia. Es mas, ora bo ku e salú holístikamente, no ta e kurpa so, ta e mente tambe, p'esei nos a traha riba salú mental tambe, e ta e parti spiritual, p'esei nos a traha. traha ku nos religiosonan pa duna guia spiritual, maski ta via Facebook, duna misa via Facebook, nos a traha tambe riba e parti di labor pasobra den salú nan ta bisa bo e determinantenan pa salú ta tur e kosnan ei. Ke men bo tin ku wak si un hende ta traha, si e tin problema finansiero, si e tin problema mental, paso sin nan e hende no por ta salú. Ke men nos no ta wak e kurpa so, anto e parti di por traha, di por sòru pa bo mes finansieramente ta parti integral di salú. Ke men pa nos fe ora nos tin ku sera aktividat ekonómiko, nos sa ku nos ta kontraproduktivo pa nos mes salú. Ta p'esei fe promé dia nos ke habri ekonomia di e forma responsabel. E ora ei ta puntra nos kiko ta e maneho di karantèna, mi ta haña basta app, nos ta wak Facebook kiko ta e preguntanan, anto bo ta mira ku tini einan tambe ku e hendenan no ta komprondé òf bo ta mira dos grupo, un grupo ku ta bisa bo habri pa nos por traha pa ekonomia lanta, anto un grupo ku ta bisa bo no habri ta. Iresponsabel pa laga hende bin ta malesa bo ta trese djafó. Ke men, nos tin dos opinion den e komunidat ku ta dal den otro. Kiko nos ta hasi komo tim, manera mi a splika, di tur e ministerionan bou guia di nos minister presidente, nos ta pisa. Tur dia di nobo nos ta pisa riesgo. Anto e yunan di tera ku ta fo'i Kòrsou ta e promé grupo ku nos a kuminsá kuné pa trese nan bèk, pero den karantèn. Kiko ta karantèn? Nos ta risibí nan na airport, nan ta haña un mondkapje, manera nan ta bisa, bisti, nan ta bai den un bus, di un forma protehá, nan ta bai na e hotelnan, nan ta keda einan, ora nan sali fen nan kamer, nan ta bisti mondkapje, tur kaminda tin strepje abou, nan ta haña splikashon, anto asina ei pa guia nan dor di e transishon, dor di e periodo laf di e dieskuater dia kaminda nan tin ku keda, laga mi yam'é será den e hotel, anto nos ta ripará ku apenas den dos grupo ya kaba Nos a haña dos persona ku tin e infekshon ku e viro, anto ku tin ku keda isolá, i si nos a laga nan drenta Kòrsou sin e maneho di karantèna, nan lo a bai kumindá nan wela, nan mama, nan ruman, nan primu, nan amigunan, dal un beter na snèk òf na un bar òf na Yantil. Anto e malesa lo a palama. Ta p'esei e maneho di karantèna. Nos no a habri frontera, pero nos a kuminsá trese nos hendenan responsabelmente bèk. E eksperensianan ku nos ta haña den e diferente hotèlnan ku e hendenan, ayera ku tin un grupo ta sali ku ya kaba awor bisa Ku tende nan no ta malu, m'a bishitá nan, m'a papia ku nan pa mi haña feedback di nan, kon nan ta wòrdu tratá den e hotèl, kon e organisashon di nos mes ta. Anto e feedback ei mi ta us'é tambe pa e desaroyo ku e minister di Ekonomia Tini ku e Toeristenbureau, ku Chata, ta representantenan di hotel, airport kaminda ya kaba nos a tra adelantá kon di un forma responsabel ora e momento yega nos por tuma desishon pa un turismo laga mi yam'ele manera un periodista a yam'ele un turismo di karantèn ku di un manera responsabel bo por habri pero nos no t'ei ainda. Einan pasobra tin un body mas di konseho ku mi no a menshoná awor ei aparte di mi koleganan ku ta ku tur siman mañan atrobe mi ta den e asina yamá konsulta di kuater paisnan, vierlandenoverleg, kaminda tambe RIVM ku ta e Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu ku ta konsehá Tambe ta duna su konsehonan i nos a keda di haña dia kuater di yüni próksimo un konseho i mi tin ku bisa nos dòkter Gerstenbluth tambe ta un di e ekspertonan balioso pa RIVM ku nan ta tuma konseho serka dje, nan ta pidi su pensamentunan i manera mi a bisa mas bia nos tin suerte di tin kende di tine akinan. Ke men, huntu ku dòkter Gerstenbluth i su tim. Huntu ku e otro konseheronan den mi ministerio i for di mi ministerio, huntu ku konseheronan i ministernan di SOAW, Ekonomia, VVRP, Minister di Hustisia i na kabes nos Minister President, nos ta tuma e desishonnan. Mi ta spera di a duna un bista ku ta di un forma hopi amplio, holístiko, teniendo kuenta ku aspektonan sosial i di labor i e balansa entre salú i ekonomia, ta ku tur e kosnei nos ta tuma desishon p'esei e maneho di karantène i ami ta bisa dòkter Gerstenbluth el a prueba su mes kaba pasobra ya kaba nos a mira ku dos persona ta infektá. Nan ta isolá, mi ta spera nan kura, tur kos bai bon, nan kura lié, paso ora nan kura, nan tambe ta drenta bèk nos komunidat, paso nos tur por ta malu, mi ta pidi Dios tur dia pa kuida nos tur, inklusive ami, pero nos a mira ku premier di Inglatera bira malu, kroonprins a bira malu, rònt mundu tin mandatarionan, artistanan, malesa no tin límite, malesa no ta diskriminá i nos tin ku purba tambe pa e malesa di korona no bira un kos ku nos mester tin bèrgwensa, bo sinti ku bo ta malu, yama bo dòkter di kas, Bisele ku bo ta verkoud, un famia di bo den kas ta verkoud, bo garganta, bo ta tosa, bo tin dolor riba bo pechu, komuniká. Bo tin kantura, komuniká pasobra nos hendenan gustosamente ta bin tèst bo pa bo sa kuantor tin i pa nos sigui riba e bon kaminda aki pasobra keremi mi ta konvensí ku Kòrsou lo lanta kabes manera semper hopi lié bèk. Danki. Danki señora Camela Römer, kende ta Minister di Salubridat Públiko i Medio Ambiente, i tambe Naturalesa. Danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e splikashon i e informashonnan kompartí ku nos pa awe. Di e forma ki nos yega na final di nos relato di dia ekstraordinario di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaluna dia 25 di mei di aña 2020. Pero promé ku nos sera, Mi ke kòrda tur hende pa sigui nos atraves di nos sistemanan digital, nos página di wèb gobiernu www.gobiernu.cw, nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero. Tambe nos Instagram Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe bo por konsultá semper nos kanal di YouTube ora ku por ehèmpel bo a keda sin mira e seshon di awe. Por ultimo mi ke kòrda tur hende ku si bo mira hendenan aglomerá durante di e periodo aki, lokual ku no ta permití, por fabor tuma kontakto ku nuebe diesshete, polis lo aktua rápidamente i esaki ta pa nos tur su benefisio. No ta keda mi nada mas pa invitá bosnan pa akompañá nos mañana atrobe na e mesun orario, mitá di diesdos, i pasa un bon atardi.